Tauhid hakimiyah kalau tidak ditafsirkan secara tauhid hakimiyah orang-orang Khawarij selamat. Tauhid hakimiyah kalau tidak ditafsirkan atau tidak dikhususkan sebagaimana penafsiran orang-orang Khawarij, tauhid ini ya tauhid yang selamat. Tetapi orang-orang Khawarij memaknakan tauhid hakimiyah adalah tauhid hukum. Siapa yang tidak berhukum hukum Allah dikatakan kafir. Dibawa dalil apa dia? Wa man lam yakum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Kafirnya katanya mutlak. Kalau kafirnya mutlak bermakna syirik. Kalau syirik bermakna kekal dalam neraka. Jadi seolah-olah siapa tak berhukum dengan hukum Allah menjadi bab tauhid. Kalau tidak dia kekal dalam neraka. Ini tauhid. Yang kekal dalam neraka masalah tauhid dan masalah syirik. Makanya saya menulis satu buku, Hukum Mengkafirkan Pemerintah Islam, untuk menjawab soalan-soalan yang ditujukan kepada saya. Dan saya lanjutkan dengan Hukum Mengkafirkan Pemerintah Islam. Dan saya lanjutkan juga dengan Tauhid Hakimiyah secara khusus. Tauhid Hakimiyah adalah datangnya daripada Khawarij. Dalam pemerintahan Ali paling jelas Tauhid Hakimiyah juga dipakai oleh mereka. Apabila perang di antara Ali dengan Aisyah radhiyallahu anha dikatakan perang Jamal, saya itu ada silap. Antara perang Siffin dengan perang Jamal. Perang Siffin lain, perang Jamal lain. Okey. Apabila berlaku perang Jamal, Ali dengan siapa? Dengan Aisyah. Okay, dikatakan perang Jamal kerana Aisyah di atas unta. Tertawan. Pihak Aisyah kalah. Bila tertawan, saya katakan tempoh hari apabila orang Arab berperang, semua hartanya dibawa. Kalau kalah, kalau mati, kalau harta punya habis. Harta bini, anak boleh dijadikan hamba. Setelah tertawan, maka orang-orang Khawarij berkata kepada Ali dengan membawa hujah. Apa hukmul jahiliyah ya Ali, apakah engkau mau hukum jahiliyah? Dan dibacakan juga wa man lam yahkum bima anzalallahu ulaika humul kafirun. Siapa yang tidak berhukum hukum Allah maka kafir. Apa kata Ali? Kalimatul haq arada bihal batil. Kalimah itu Quran. Kerana kalimah Quran itu adalah kalimah yang hak. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu daripada Tuhanmu, Quran. Kebenaran daripada Tuhanmu, kamu jangan ragu. Apa puncanya? Apabila tertawan Aisyah radhiyallahu anha, maka kenapa tidak dibagi hartanya? Kenapa Aisyah tidak dibagi siapa yang dapat bahagiannya? Maka seorang sahabat dikedepankan oleh Ali radhiyallahu anhu untuk menemui ribuan Khawarij pada masa itu. Apa kata sahabat ini? Aisyah itu kan ibu kita, Ummul Mukminin. Boleh tak kita kahwin dengan mak kita? Boleh tak mak kita jadikan hamba? Mak kita dua. Satu mak yang melahirkan kita, satu mak adalah isteri Rasulullah SAW, Ummul Mukminin. Apa katanya? Kalau bukan Ummul Mukminin, apakah dia Ummul Kafirin? Tidak boleh dibagi. Begitu juga harta yang dirampas. Bukankah ada hukum? Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Jangan kamu makan uang di antara kamu dengan batil. Jadi itu hak orang Islam yang terfitnah berlaku peperangan. Bila berlaku peperangan, itu orang Islam tidak boleh dirampas uangnya. Boleh rampas harta orang Islam, kena potong tangannya dulu. Maka dikembalikan. Maka orang-orang yang dikatakan Khawarij ribuan kembali kepada sunnah, kembali kepada Ali. Berwala dan barbara semula kepada pemerintah Islam. Tetapi sebahagian besarnya yang dipimpin oleh orang-orang munafik, orang-orang Khawarij ini tetap ingin memerangi Ali, sehingga berlaku beberapa peperangan setelah itu. Dan ingat ya, sejarah orang Khawarij yang saya baca dia tak pernah memerangi orang kafir, yang diperangi orang Islam sampai sekarang. Maka Tauhid Hakimiyah ini dihidupkan semula oleh Ikhwanul Muslimin. Tauhid Hakimiyah ini dihidupkan semula oleh Ikhwanul Muslimin. Maka dijaja ke mana-mana, semua pengikut Ikhwanul Muslimin akan mengatakan wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ahmad Kutub ataupun Muhammad Kutub, saya pernah dengar kuliahnya di Ummul Qura. Dia mengatakan siapa tidak berhukum Allah kafir, masuk neraka kekal di dalamnya. Subhanallah. Bermakna sama seperti masalah tauhid yang mengekalkan seseorang dalam neraka apabila masalah tauhidnya masalah, yaitu syirik. Apakah tidak berhukum dengan hukum Allah itu syirik? Tidak, selagi dia yakin bahawa hukum Allah itu wajib. Contohnya dijelaskan oleh ulama-ulama tafsir seperti Mujahid, Ikrimah, Ibn Abbas dan sebagainya. Kafirnya kufrun duna kufr.
kafir yang tidak menjadikan dia kafir. Kecuali dimisalkan kalau seorang itu beriman, mempercayai juga rukun Islam. Rukun iman apa dia? Adanya hari kiamat. Kalau dia tak percaya hari kiamat, itu rukun iman, maka kafir dia. Tetapi kalau dia percaya hukum Allah itu wajib ditunaikan, tetapi dia tidak menunaikan, dia katakan zalim atau asi. Sehingga Quran mengatakan wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Tetapi selanjutnya zalimun fasikun, yakni tak membawa kepada kekafiran. Kalau kita katakan kafir, kita semua ni boleh jadi kafir. Sebab hukum Allah tu dia berperingkat dauliyah, jamaah, fardiyah, individu. Okey. Jadi dikatakan yang dikuasai oleh pemerintah, potong tangan, perang, tu kan? Orang yang membunuh dihukum bunuh, itu urusan pemerintah. Berzina, disebat atau direjam, itu urusan pemerintah. Kita jangan ambil. Dikatakan hukum jama'i, hukum kifai. Kifayah, kalau ada orang mati di kampung ni, ada orang mati, jangan semua biarkan. Kalau tidak, semua berdosa. Yang ketiga, kita tahu bahawa mencuri itu hukumnya haram. Bagaimana kalau satu orang itu mencuri, pergi satu tempat, pergi shopping center, dia masuk di jalan, tak payah. Misalnya, kalau ikut keumuman hadis, dia tak patuh pada hukum Allah. Apakah orang yang tak patuh dengan hukum Allah, yang mencuri tadi, dihukum kafir? Dikatakan asi. Begitu juga kalau orang yang mati tadi kita tak urus, apakah kita semua kafir? Tak kafir, dikatakan asi. Begitu juga negara yang tidak mau hukum Allah, kita katakan dia asi. Sehingga di akhir zaman, hukum Allah seperti surat ataupun seperti tali, surat demi surat akan putus. Yang terakhir tinggal solat. Cuba lihat dalam hadis, terakhir tinggal solat. Selagi dia mendirikan solat, maka kita tak boleh kafirkan dia. Selagi pemerintah mendirikan solat, kita tak boleh kafirkan dia. Ini hadis, saya nak buat macam mana? Ini hadis, boleh kita tukar? Oh, tak boleh, hadisnya pakai dulu. Boleh? Ataupun pakai kemudian. Ataupun tak payah pakai hadis ni, boleh? Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Allah mengkhabarkan melalui lisan Rasulnya, dia tak bercakap kosong. Jadi katakan apa dia wahyu. Maka kita katakan apapun hadis sami'na wa ata'na. Jadi untuk jalan selamat, kita jangan sibuk ya. Kita sibuk dengan pemerintah, tetapi akidah kita masih rosak. Apa yang kita akan bawa besok? Akidah. Allah tak tanya kau punya negara Islam seluas mana, kau punya pengikut berapa banyak, Anda punya ekonomi berapa ni, berapa juta. Yang dilihat akidah. Kalau akidah selamat, kalau kita punya negara Islam, pemimpin Islam semua, alangkah cantiknya bila kita dah dapat itu semua. Orang Islam masih huru-hara, kita betulkan akidahnya dulu. Dakwah Rasulullah yang pertama sekali di Mekah, dakwah para nabi dan para rasul, sehingga dibunuh kebanyakan mereka pada akidah, betul kan? Pada akidah. Banyak dakwahnya para nabi dan para rasul, akidahnya akhirnya rusak. Tetapi masalah fiknya masih dijaga. Seperti, percaya tak? Orang Arab sebelum Nabi jadikan oleh Allah sebagai Nabi dan Rasul di Mekah, mencuri potong tangan saja. Tapi mereka zalim. Kalau orang bawah potong tangan, kalau orang atas lepas. Bermakna hukum potong tangan masih ada kan? Begitu juga kisah. Sebab diambil daripada agama Nabi Ibrahim. Itu masih ada. Anda baca. Jadi masalah akidah yang rosak sehingga di keliling Kaabah di Mekah ada berapa berhala yang besar-besar? 360 berhala besar-besar. Jadi akidah rusak, tetapi masalah hukum masih ada. Hatta sembahyang, mereka masih sembahyang. Sebaru haji masih kedudukan haji, cuma dah bina. Tapi akidah, makanya kita jaga akidah supaya akidah kita jangan dirosakkan oleh umat yang kemudian ni. Saya rasa sampai di situ kerana waktu kita dah habis.